konstituisaun sira, maka presiza atu iha reforma ou presiza atu iha armonizasaun ba iha papél entidade ida-idak nian. I felizmente, AIFAESA hala'o nia semináriu ida-ne'e servisu hamutuk ho Trade Invest, entidade rua mak servisu hamutuk, hodi realiza semináriu ba loron dahuluk ho loron aban nian. Ita-boot sira haree katak tema ba iha semináriu loron ohin nian ho aban nian, tema ne'e interesante tebetebes, mak hanesan reforma regulatória iha Timor-Leste, no mós haforsa oportunidade asesu ba iha merkadu rejionál. Hanesan ita tama, Timor-Leste sai ona membru ASEAN, no mós membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, ida-ne'e atu hatete mai ita katak hanesan servidór Estadu presiza ona prepara kondisoens, hahú kedas husi lejizlasaun sira, to'o iha implementasaun sira, saida mak ita iha ona, saida mak ita presiza atu hadi'a, no saida mak ita presiza atu reforsa. Tanba ne'e mak ami agradese tebes katak oradores prinsipál sira ne'ebé mak ami konvida atu sai oradór ba loron dahuluk, haree liu ba lejizlasaun sira. Ne'e mak ita-boot sira haree, loloos ohin Komisaun Funsaun Públika mak sei sai oradór primeiru, i depois husi Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru, loloos maka sai mós oradór segundu, maibé ohin komu iha Konsellu dos Ministrus, Primeiru-Ministru labele marka prezensa, i agradese Vise-Ministru Saúde maka loke abertura ba loron ohin, i ita-boot sira haree ona katak oradór primeiru mak ohin husi PDHJ ko'alia sobre direitos humanos e direitos consumidores, papél AIFAESA ne'e mós kolokadu. I agora daudaun mós ita haree katak oradór ne'ebé maka sai mós hanesan oradór importante, maka koordenadór jerál, ne'ebé mós sai mós hanesan responsavel ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, hato'o mós perspetiva Timor-Leste nia preparasaun ou nia preparasaun to'o iha ne'ebé ona ita adere ba iha. Depois ita sei haree mós, orsida sei Komisaun Antikorrupsaun, Ministériu Públiku mós sei ko'alia. Papél sira ne'ebé maka fó mai ita katak servisu ida ne'ebé maka AIFAESA hala'o, servisu ho responsabilidade boot, ho risku boot mós. Tanba ida-ne'e maka oradór sira-nia palestra ba loron ohin ne'e atu fó hanoin ba iha AIFAESA rasik, no mós IP sira ne'ebé maka servisu iha papél hanesan ho AIFAESA atu bele hadi'a di'ak liután prestasaun de servisu liuliu ba ita-nia konsumidores sira, ou liuliu ba ita-nia povu, atu nune'e ba oin ita bele garante katak konsumu ne'ebé mak ita hotu-hotu han, ou ita bele konsumu hela, ita asegura ba iha risku, la monu ba iha risku, ou bele hatete katak seguru ba ita-nia saúde rasik. I atu esplika mós katak ba iha semináriu loron daruak, ko'alia liu kona-ba papél dezenvolvimentu ekonómiku, ne'e? Ita haree, ita-boot sira haree operadores ekonómikus sira mós ohin partisipa luku, inklui mós vise adjuntu Komérsiu Indústria, mak sei sai mós oradór ba loron daruak nian aban. Tanba ne'e maka AIFAESA nia semináriu ne'e mai objetivu ida katak atu sustenta instituisaun ida, instituisaun públiku ida, ita tenke garante katak rekursus ne'ebé mak ita utiliza, rekursus ne'ebé mak kredivel, rekursus ne'ebé maka profisionál duni, atu nune'e sustentabilidade instituisaun ne'e ba oin sei metin liu. Ohin iha armonizasaun kona-ba regulamentu sira ba ASEAN no ita, karik regulamentu hira mak ita presiza halo armonizasaun no saida-saida de'it? Agora, ita ko'alia kona regulamentus ou lejizlasaun sira ne'ebé maka ami mensiona, ne'e la'ós haree de'it ba papél AIFAESA nian, maibé oinsá atu integra papél instituisaun lubuk ida. Ida-idak haree ba nia papél. formasaun, estatutu, husi, ami hahú kedas husi estatutu funsionáriu. Tanba ne'e baze fundamentál atu operasionaliza servisus iha instituisaun ida, rekursus umanus maka fundamentu. Tanba ne'e maka ami dehan reforma ou regulariza ita-nia lejizlasaun sira, ida maka regras ona ba estatutu funsaun públika nian, funsionáriu nian, i seluk maka regulamentus ne'ebé maka ita sei utiliza ba operasionaliza ita-nia servisu iha entidade ida. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree iha CLN, iha Trading Base, iha INDINU, iha ANLA, iha IGT, iha instituisaun relevantes públiku ida, maka nia funsionáriu sira kontratadu. Entaun, se ita hakarak ko'alia sobre prestasaun ne'ebé maka fiar ba ita-nia komunidade, ba ita-nia populasaun, se ita la garante katak ita-nia funsionáriu sira-ne'e iha papél ida ne'ebé maka garantizadu. Entaun, tanba ne'e presiza haree investimentu rekursus umanus, hafoin ita bele ko'alia ba programa sira. Ita-boot sira hatene katak agora ita tama iha Ezekutivu kuatru, ikus ba tinan ida-ne'e. Ita-boot sira haree, foin daudaun tama ona ba inspesaun iha transporte sira ne'ebé mak tama husi alfándega, tama husi fronteiras. I ita mós nafatin hala'o mós servisu inspesaun iha área fronteiriça. I foin daudaun mós, ita primeira vez, ACAESA tama iha pameran, espozisaun iha feiras iha RAEOA. Interesante tebes, katak oportunidade sira hanesan ne'e, ita komunidade barak mak entuziazmu hakarak hatene informasaun. Entaun, meius ita uza hanesan meius divulgasaun de informasaun ba iha ita-nia komunidade. I ida-ne'e tempu ikus atu AIFAESA halo mós nia avaliasaun ba nia servisu sira. Ohin ita-boot sira rona PDHJ, sira mós katak sujere ba iha AIFAESA para tenke halo servisu ne'e kontinua, regulár. Sin, AIFAESA la'ós hein keixa de'it maka AIFAESA tun, maibé AIFAESA nia servisu regulár halo nafatin. Tantu iha Dili laran, no mós distritu, munisípiu sira. Maibé atu hatene katak kuandu keixas ne'ebé mak tama imediata, 24 horas, ekipa tun kedas. Ita espera katak planu 2026, ami sei hahú mós ho servisus deskonsentratus iha munisípiu. Se ita aloka ona ita-nia funsionárius iha munisípiu, signifika katak kontrolu másimu, orsida ami sei kontrolu másimu Dili laran. Tanba estabelesimentus merkadoria ne'e barak liu maka konsentradu Dili. Entaun, Dili mak sai hanesan foku importante ba iha servisu AIFAESA nian. La taka dalan katak munisípiu ita lae, mas munisípiu ita kontinua. Operadór ekonómiku sira relasionadu ho operadór ekonómiku sira kontinua liu fa'an sesaun de prazu, AIFAESA nia kontrolu intervensaun. Sin, ida-ne'e, ita planeia hela atu hala'o mós operasaun konjunta. Maibé ita haree mós tempu, tempu ida-ne'e maka limitadu, maibé ami trata atu halo mós operasaun konjunta ho entidades relevantes, atu nafatin ba operadores ekonómikus maka pernah halo ona fraude, ida-ne'e ekipa sei tun atu halo monitorizasaun ba. I tama mós iha parte sira ne'ebé maka ita haree katak sai mós ita-nia atensaun para atu bá nafatin ita halo kontrolu. Ne'e, AIFAESA nafatin hala'o nia hanesan baibain. I espera katak iha tinan foun ne'e, ami la'ós servisu mesak, ida Natál, ami servisu mesak, ami si no selu-selu ita bele hala'o servisu mesak. Ita-boot sira rona katak hahú husi kedas trimestre primeiru to'o agora, AIFAESA konsege rekolla reseita hamutuk 430 mil. Signifika katak iha progresu boot tebes iha, agradese mós ba iha operadores ekonómikus sira katak bele koopera, i sira mós rekoñese katak sira komete fraude, ou separadu nia infrasaun, i sira koopera atu bele selu koima ba propriedade Estadu, i balu mós selu voluntáriu. Ida-ne'e, númeru ne'e komesa aumenta. Signifika katak sira hala'o sira-nia negósiu, mas sira mós rekoñese katak sira presiza hadi'a sira-nia negósiu ou irregularidade sira ne'ebé sira komete. I ami hatete katak ba oin, ita-boot sira presiza haree ona kritérius fixa ne'ebé mak AIFAESA fó ba ita-boot sira atu nune'e minimiza ita-boot sira-nia infrasaun ka selu koima ba propriedade Estadu. Se operadór ekonómiku komete irregularidade. To'o agora, hahú husi Janeiru to'o agora, 500 e tal operadores ekonómikus maka komete erru, komete irregularidade, tenke selu koima ba Estadu. Hotu. Dili tama mós ho munisípiu hotu, mas boot liu maka iha Dili. Ohin diskursu inspetora ne'e katak ida prosesu ba konstrusaun laboratóriu ne'e, iha ona prosesu katak karik, tinan oin ita bele. Hanesan ita-boot sira hatene katak orsamentu ne'ebé maka apoiu husi fundus infraestrutura, hetan ona deliberasaun husi CAF. Entaun, hein orsamentu ne'e promulga i fó sai iha Jornál da Repúblika, bele Janeiru ou Fevereiru, ita bele loke ona prosesu legalizasaun ba iha konstrusaun laboratóriu. Kompañia sira. Seidauk, seidauk. Orsamentu hira? Orsamentu 1.3. Husi 250, sa'e ba 1.3 milhões. Ita-boot sira hatene katak foos ne'ebé mak estragadu husi kompañia Avisu, prosesu hotu ona i a favór ba Estadu, i kompañia konsege selu ona koima 10 mil. I agora produtus hamutuk, foos hamutuk 29 mil sakus, ita tenke a favór ba Estadu. Entaun, ita haree katak fó ba konsumu ema labele, konsumu animál mós labele, entaun ita tenke bele ba destroi. Ne'ebé, ekipa hahú destroi ona kuaze 10 mil sakus ona, mak hodi ona ba destroi iha lixeiru Tibar. Karik populasaun kestiona tan sira mak foos ne'e ita-boot sira soe, sedangkan ema barak presiza han. I haree husi rezultadu husi laboratóriu, katak foos ne'e la preenxe ona kritériu ba ema atu han, ainda mais animál mós labele han. Entaun, ita tenke soe. Ne'e atu proteje mós ita-nia komunidade, ka konsumidór sira atu labele asesu ba hahán ida ne'ebé maka la saudavel, la nutritivu i estraga. Doutora, essa sansaun da emissão. Isso, esse é o da 10 mil. Pega ona, pega. Lembra ohin CDHG mós ohin husu katak hanoin dehan hahán de'it. Bee hemu, sumu sira-ne'e mós papél AIFAESA ne'e hotu atu tun ba halo kontrolu. Tanba ida-ne'e hodi AIFAESA nia papél haree ba tolu. Indústria, komérsiu ho turístiku. Entaun, hahán, la'ós ai-han, ne'e AIFAESA nia papél hotu ne'e. Só lae maka jogus ho downstream ba upstream. Inspetora, territoriál iha Kempas ne'e maka foin mensiona iha média sosiál, deteta katak kular no insurance. Normalmente, kuandu iha informasaun, iha keixa, ekipa tun kedas. Tun kedas se foos ne'e estragadu, entaun ita submete ba prosesu. Notifika ba operadór ekonómiku i tama iha prosesu kontrolu. Ya. Obrigada, obrigada. Ne'e maka altura ida be. Se la sala ida, kuaze ne'e kan selu tiha ona. Tama iha prosesu kontra-ordenasaun. Ho tan bee galon selu, mas ne'e sei halo prosesu teste laboratóriu i sai rezultadu. Kuandu ne'e memang hatete. Obrigada, mana. Obrigada.